Iha Baucau, natar ektare 70 iha kaibada abandonadu tanba la iha irrigasaun. Tinan 20 resin ona mak natar hamutuk ektare 70 iha suku Kaibada, postu administrativu Baucau Vila, abandonadu tanba la iha irrigasaun, tanba ne'e agrikultór sira husu ba Ministériu Agrikultura atu halo reabilitasaun ba irrigasaun. Atu halo natar ne'e presiza bee. Labele dehan natar abandonu la halo buat ida lai. Ami bele halo maibé, bee kuandu la iha bee. Bee iha, maibé ami irrigasaun la di'ak. Ami irrigasaun la di'ak tanba bee ne'e boot, maibé atu tau bee mai atu mai hotu iha natar la di'ak tanba bee sulit dala-dalan, dala-dalan hanesan ne'e kuandu to'o iha natar laran bee la di'ak. Ne'ebé ohin ha'u husu ba hanesan sira autoridade lokál, sira tenke kolabora ho sira husi munisípiu nian, ka husi sira agrikultura nian, mais ou menus halo pedidu ba ita ne'ebé ministériu relevante, ne'ebé tau matan keta aban-bainrua, se karik NGO ka ONGO rua tama ne'e, ami apoiu, ami kolabora, ami hadi'a ami bee-dalan para ami bele asesu tinan-tinan, ami tenke asesu. Reprezentante administradór Postu Administrativu Baucau Vila, Fernando dos Reis Amaral, husu ba Servisu Munisipál Agrikultura Baucau atu apoia mini tratór ba agrikultór sira. Buka maneira oinsá atu bee-dalan ne'e bele normaliza. Tanba uluk, tempu uluk ne'e suku rua ne'e sei fahe. Tinan ida ba Bahu, tinan ida ba Kaibada. Ne'ebé ohin husi parte estensionista postu mós hateten ona katak tumbak kraik ne'e sira bá identifika ona kurang lebih 50 hectares. Maibé ida-ne'e atu halai de'it ho ita-nia forsa la to'o. Presiza ajuda ho mini tratór ka. Embora ita-nia lokasi ne'e tratór boot la tama, maibé mini tratór ne'e, maaf sira ne'e, estensionista sira ne'e sira hatene. Ne'ebé sira-nia programa kedas, la hatene ita-nia diresaun nasionál ne'ebá sei rona mós na'in hira sira-nia pedidu ne'e para bele fasilita nafatin materiál sira-ne'e ka lae. Hatán ba preokupasaun ne'e, estensionista Servisu Munisipál Agrikultura Baucau, Marçal Ximenes hateten, kona-ba irrigasaun Servisu Munisipál Agrikultura tau ona iha planu hodi halo reabilitasaun. Sin, iha kanál irrigasaun ida-ne'e, halo konstrusaun ne'e iha 2001, iha BCI tempu UNTAET nian, ne'ebé agora daudaun ne'e mós hanesan estragus barak ona i planu ba oin, la kleur tan husi halo reabilitasaun ba irrigasaun ne'e para fasilita bee mai iha natar ne'e para agrikultór servisu di'ak. Antigamente agrikultór sira utiliza naran hirak ne'e hodi kuda hare, maibé agora labele kontinua tanba irrigasaun la iha. Feliciano Venâncio Belo, GMN.